Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Kuria nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus. Sian asini rohani Tuhata. Nunga di patari parhita tu tahun nai baruon tahun 2020. Di bagasan serep ni roha. Zong hamin waing di jolon. Pasahat Tuhamu ama ina na posobulung remaja do sekolah minggu. Dang terbahen suarong nahurang lubi. Di persauratan nang dipakubeson nami Tuhamu di tahun 2022 nasal lubi. Di bagasan holong ni Tuhata. Mangido hami asa marpumuati rohamu Tuhami. Ya kahagalion dohot di haurangan kami.
masih tangiang amaita. Asa di pargugu itu hatta hami makkubasi huriatta. Lam tu dengganna di tahun nai baruon. Sialani sahak mata bisian hami sudi perhalaruni huriatta tuhamuna. Selamat tahun baru ma dihamu saluhutna. Selamat tahun baru manang dihamu. Debatado bonana dohot ujungna. Ibana do parzulu jala perpudi. Adorang sotari parhita tu tahun 2020 tuluon. Nunga parzulu tu hatta paimaon hita. Jala mengaradi ngulu doho nasa narikot ihita. Mauliate madituani napatari parhon mulu tatu tahun na ibaruon. Beta mahita marsoba marsaur doho debatana puna huaso doho pertiani. Aina maringa maibana di tonga-tongata. Ita mabang so pinarmahanna. Jala debatasa diri saur tuhita. Marlas ni roha mahita mamuji pasangap ibana. Maredde mata. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di perbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Audo Alpha, audo Omega, ponana dohot ujungna, ninna Tuhani. Na adong hiad dohot nang ro, pargugu na sumurung. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan di bata. Tian asi ni roham do ubain saat kami tu tahun na baruon. Hodo na mga ramoti kami di bagasan tahun ng salpui. Sa asi maroham. Sa unang tulak kami nuaing. Sa dongani mahami di bagasan tahun na baruon. Pasu-pasu kami rodi akaulaw na dinggan. Nahula kami marhite-hite guarmo. Alay na gumudang, pasupasuhon mahatam na badia itu rohan nami. Asa gabi na baru rohan nami, asa tarpamasuk ho kami tu banua gijang, dihasusuda ni bohal nami. Amen. Nang
Tangyon hamu mapati ni debata di tahun nai baruon. Ima natar surat di Filipi 2 ayat 12. Ope hamu nahina holongan. Tongo totong ni pangoloyong muna na sa ilaon. Unang hola jumpa di hamuna au. Lam songonima dina padao-dao au. Mardongan biar doho lomos ni roha. Ulahon hamuma haluam muna. Atong rap mangidugugo mahita sian tuhata. Ale Tuhan debata, saya pargugoy mahami, mangulahon na hobar tupatik mi. Amin. Atopoti madosata di adopan ni debata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata na di banua gijang, para siroha na sumuru. Uparhatu tuhami do, holan alani asini rohamdo na mangudut ngulunami sa 2 tahun ne baruon. Kudang dodosa na hulahami di tahun nasalpi, marhiti hata nang pabayanan nami. Say unang jolotaba, say pasob bumahami mangulo. Saya si maroham di hami, lolos mahami di tahun na baruon, pauwahon rohan nami, tulomo ni roham. Di halomohon rohamdo asa meraposan tuho kami, ay hodo bonana dohot ujungna, guru di hodo ngulu nami, alay sipata do nang guru di hami, sa guru tulomo ni roha do pikiran nami hubaik kami. Molo tulus na huparsita kami, sipata lupa do madok mo liate tuho. Jala molo sosaut na di roha nami, gabi madele do kami, jala manarita tuho. Ale Tuhan, paingot mahami manada hagalion nami, asa say tutong kami marhaposan, jala marhapurusan tuho. Say urupi mahami paubahon roha nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham, di Pangulo kami, dohot ala ni guarmu na badiay. Ale Tuhan, saya si maroham di kami, hala na dangolon. Amen.
baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Tongonod do hata ni Jehova. Una ko mabiar, ayaw do siluluhon ho, nunga pa lahu jogarmu, aw na puna ho. Kasangapon ma di debata na dikijang. Amin. Tani debata turpuk di tahun na baruan, ima natar surat di Efesus 3 ayat 14 rodi ayat 20. Alani i kulopit dototu maradopon amay. Ibana do haruan ni nang sabangso, nasa targor di banua gijang nang di tanoon. Ang giat hobbar tugodang ni hasakapon nay, dilehon tuhamu jolmar parbagasan. Si parguguan jala si patuguan marhite-hite tondina. Asa maringan ng Kristusi marhite-hite haporsiyaon di bagasan rohamuna. Gabihot hamu marurat jala marujahan di bagasan roha ng holong. Naing mamalo hamu mga tusi, rap dohot saluhut akan abadiyai. Gajang na dohot pidang na, bagas na dohot timbona. Lahu tumada holong ni roha ni Kristus, na mamatasi na mga tusyon, asasa tuhamu sadok hagugon ni debata. Alay tarpatu paibana do adul lumobisyan na tapangido, manang tapikiri. Obar tu hagugon na makorhon di bagasan kita. Di ibana mahasangapon di tonga-tonga ni Huriai, jala di bagasan Kristus Yesus, roh di salut-salut saliling-liling nai. Amin. Imasahat na, martua do akan na tumangihon hata ni debata, jala na opiopsa. Amen. Tidak ko ma kaporsyaw tay, tongon na hinatidak ko ni dungata sa porsyaon, isandok portibyon, ra mahitamandok. Aw porsya di debata Jehova, ido ama naswatudusan, na tumapalangit dohotano. Aw porsya di Jesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasaday, ima na tinubuhan ni si Maria, na gabi-gabi siyanton di perbadia, adorang suhabubuhan, ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mati tarpajal do ibana di hapinarsilang, na tua tu banotoro dung ditanom, na mula mangulo di ari patuluhon, na manait tu surgo, lau hudul tu siyam nun di bata Jehova, amanai pargogona suhatu dosani,
Sisi may bana ay mumula sugo tutanoon. Manguhumi halak na mangulu do na mate. Au porsia di ton di perbadia. Jala adong sadahuria na badia. Uri hatopan ni halak Kristen akan na badia. Dohot dihasitan ni dosa. Dohot dihatai na mandog. Mula mangulu sugot daging halak nang mate. Dohot dihanguluan na surasuda. Amen. Horas amanginang semuanya. Tikting dihuriata HKBP Rawamangun Minggu 1 Januari 2020 tolu. Sude Pandita Dohot Sintua HKBP Rawamangun pasahaton selamat hari Natal 2022 Dohot tahun baru 2020 tolu tu sude ruasni huriata. Anggiat Madiramoti jala di pasu-pasu Tuhan tahita di tahun 2020 toluon. Tahun baru, Minggu Sadarion Ima Minggu tahun baru di Patupa Huriata 2 mingguan 4 hali. Ima pukul 10 marbahasa Batak, pukul 10 tolu, pukul 16.30 dohot pukul 19 marbahasa Indonesia. Peleanta sipul jamita Ima tu kategorial naposo bulung HKBP dohot operasional penatalayanan huria. Namonding Sada na di hari Senin 26 Desember 2022 nunga jumolo monding sahalak ama pantas manginar sinurat umur 60 tahun hina baluhon ini inata Suraliana Boru Sitanggang alamat Jalan Kayu Putih Tengah 4 C nomor 58 RT 2 RW 7 Kelurahan Pulau Gadung Wik Kayu Putih Kaping Porli. Kemudian di hari Rabu 28 Desember 2022 di TPU Pondok Rangon, Jakarta Timur. 2. Di hari Rabu 21 Desember 2022 nunga jumolo monding sahalak Ina Tambaria Alessandri Borusia Nipar MBA umur 51 tahun. Ina baluhon niim amata Rudi Pantun Swaloon Napitupulu MBA alamat Jalan Beton nomor 90 Kayu Putih, Jakarta Timur, Wik Kampung Ambon. Rencana tuudian di hari Sabtu 14 Januari 2023 di Houston, USA. Tuhan ta mana mangalehon gogo dohot pangapulion tu keluarga na marse taononi. Pelean dohot akka udut ni buah-buah tajahama di harotas ting-ting naung di parade ni huriata. Di pasu-pasu debata ma akka barita masa dot ulaun angka sipatu pauta bahen sangap di guarna. Songon ima tikting di huriata Minggu Sadarion. Horas. Oh, Jesus,
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima na mga ramuti ate-ate dohot roha munabi. Marhite-hite Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Hamunaka damang dainang hahanggi pinaribot di bagasan guarni Tuhata Jesus. Songoni nang namar minggu marhite-hite lewat live streaming atas guarni sudi padita dohot perhaladu sahalinari hupasatai matu sudi hamuakanau haholongi hami selamat tau baru madita saluna. Ala laus tongon di bagasa tau baruon minggu ditongani huriata hakabipi opwi epurus do yang gona pasahaton zamita gudang dihita. Di ini hujaha manon di tonga-tongata jala lasmarohata pahutihut bohal ni pertodiota memulus tahun 2020 toluan. Jala berita naul na itrupukod di minggu taparzulu huhut tahun na baru ima sian pesalmen walu ayat sada rodi 10 songonoma hatama. Ede sian si Daud Ali Jehovah si gonggom hami masai sangap doguarmu dilihat pertibion di patibul hodo hamuliaumu rodi atas niak kalangit garisian pamangan niak kadadana dot akka poso-poso dijadi hokodo parangammu ala niak kana mangaloho asa pauzapun musuh dohot sitahi sudul-sudul. Molo hutawilihon langitmu akka jadi-jadian ni jari-jarim, bulat dohot bitang akka na pinaulim. Tungaha manian zolmai bain pola ditaringoti rohami bana. Jala anak ni zolmai ubain pola dia batiho. Humurang apalauti doi bana siad debata di baikko. Alai dita litalihon hom se hamuliau dohot hatongamon tui bana. Di pabakito doi bana gumonggom akka jadi-jadian di tangammu. Sudedo tahe di patuduko tuibana. Akka biru-biru dohot lobu. Sudena rodi binatang akkana diharangan. Pidong akkana ditoruni langit dohot akka dekke di laut. Rodi sudena mangicir di laut. Ali Jehovah si gonggop pami. Matsai sangap doguarmu dilihat portibion ima sana. Hamuaka dongan ruas parhalado nani haholongan. Jumulo masa hatabi ni opuye purus do sudi pimpinan ni huriata tuhamuna
Selamat tahun baru ma dihamu salutna. Macai uli jalari kok do di jauh tu hita ganup sian nasaroha do ate-ate nang pakilalatta ubain tapasaha mauliate ni rohatta tutu hatta sadarion ala ni padongan yonna ala ni pangaramotionna ala ni permudu-muduonna rudiak ka apul-apul na pinasaha na tu hita rudiak ka pasu-pasu na marragami sahat tunguluta nang tuhuriana HKBP manipat tahun 2022 nasalpui. Di nama naili hita tupudi satokit di tahun 2022 ganup dohita ubotosa songodia dok ni siadopatta mangulu jala mangula. Las nirohan nang arsakpe tabulus do. Diganup gulmit ningoluta disidu ibana madongani hita patau hita gaibe sitidangina dijabu diulaun nang diakka persaurat tape di patau do hita makamonakon akka tantangan na maragami di patau hita madungdung akka sidungdungotta nang pe soapala sikop di patau do hita patu paulau orientasi pakobasion tahun kesehatian di tahun 2022 asa sada hita nian di jabut tabi di huria di persauran nau mekmet sahatu nau balga rudia kaulau tabi ai tuakanamia di bagasan hasada odo di palumeho debata akka pasu-pasuna. Hurian itu hatta matsariko do ate-ate roha pikiran nang pakilalan nama do mauliatei jalamian yang toktong di hita di tahun 2020 toluon ai roha na diguhi ha mauliateon ido na patau hita mengadupi na maul naikos siadopatta di tahun 2020 toluon. Tadu pido di tahun 2020 toluon disadok pertibion resesi ekonomi. Songon naun di patujulu ekonom pertibi na terbarita Noril Robini sahalak profesor ekonomi di Universitas New York di tanggal 10 Oktober 2022 na salpu. Nama dok na tadu pido sada krisis ekonomi namat say dok na diguari krisis takflasi. Imay krisis ekonomi na sodung de pehata dupi na say launi. Porang Rusia maradopon Ukraina mapakorhon tu krisis pangan. Pertumbuhan ekonomi na lumabat akai madiba sibot siri ni krisis ekonomi ini. Alai bengek mahita manangyakon pamaretata asa diperbisuhi. Manangyakon hasadaw ni rakyat Indonesia rap mangadu pisa. Di sejarah ni Hazul Maun uju masa resesi ekonomi masal bahat loak kazolma nama naon situtu terlumubi akan somardi hadiha. Di masa karesesi ekonomi, budo masa tong marsalisi pola sahat tuhagut turun. Nabui mabuat jaya di tengah-tengah ni Hazul Maun. Tatangyak koma asaunang masay di tengah-tengah ta. Khobar tu naon ditotop di sinu di gudang tahun 2022 na salpui patu paota mamuka sadarion sentralisasi parhepengon ni huria patugu pakkubasyot tadi sadok HKBP nang tuduru ni HKBP jalamanarihon ngulu-ngulu ni sudi pertohonan naguktikki rodiak kapegawai
pasauton program ni resort distrik nang hatopappe. Siar rumang ni 10 sada pelead di ganup minggu pasahatot tamay ganup ari rebo di ganup minggui tu pusat sentral ni HKBP 55%. Lau manggarar program resort distrik do hatopan nang perbalajon ni sadok pangulan nagutiki di HKBP doh pangulan ni turgatson ni purus HKBP si 45% nari pakyon ni huria may patupahon narikot tulaw di huria. Dang sarihonon ni ganup huria be anggaran ni resort distrik nang hatopan ro di baladyo ni pangula na mangula nang di resort doh di huria. Perhepengon sentral nama narihon sa luhut nai. Hurian itu hatta di na mangadopi resesi ekonomi do padalaton sentralisasi keuangan di partikiani ganup tabban ni ganup naik konsyadopan hita di ngoluta marsada-sada diguhi hamaulia teoni marohatta ala akka anak do borin itu hatta do hita tung sopa sobon na hita laho mangadopi isa. Jalahot mahita marsigat tung tuhatauon ni debata pergugu naso hatudusani para siroha jala perdenggan basa haposad do tuhatta patau hita marsasahalak mengadupi naikon siado patta jala patau HKBP patu paulaw na denggan di jolona paringgason pahit saon dohot pahirason nito hatay do hita patupaw ni bay sangap di guarna bayan hamamaju ni HKBP jala bay pasu-pasu di gano huria ng ruasta gabi pasu-pasu tu pertibion marhiti-hiti naradi mangulahon hatana. Hamunak kadamang dohot dainang di bagasagor nito hatta Jesus apit situtudo hatana na tersurat di pasal menwalu ayat sadaro di 10 naking laho patugu hita marpos ni roha makarikoton laho madalani tahun 2020 tolon huhut patupa orientasi pakubasion na tagwari tahun profesionalisme dalam penatalayanan. Hadebatao ni debata situdusa daima debata na marhasok kalon na makahulong halholong hita ganup jolma ay nasok kaldo debata nasangap na marmulia di atas niya kalangit digijang ninasa narong di hasya nga nodo di portibion alay dang hasok kalon na holat tuhamulyaw na sa diri hasok kalon ni debata alay hasok kalon na makahulungi hazol maod do dang hasok kalon na padaw diri na siya kazol maon alay hasok kalon na pajono diri na tu hazol maod do dang hasok kalon na makomol-homol huwaso na dong diri na sabing alay hasok kalon na matsagihon hamuliaw ng huwaso na dong diri na tu hazol maunido lao pasauton sakap na nabadia di hazol maun doh marhite hazol maun hasok kalon ni debata ima narikot tu hita hazol maun nani haholongan na dada hasok kalon nama dodoni hazol maun alay hasok kalon nama bajol mai gawe hazol maun na sangap, hazol maun narga di joluna, hazol maun na gawe ula-ula na patupa sakap na balgay. Hamuna manami doho tinanami, taida madina mangihuton, madang napiga zozo ni tu hatta marhite-hite ayati perzulu.
di jolo ni dia bata atik pesiatano do mulatta jala mulak tutano lapatanna atik penatino paido hitaon alai di debatana sokkali tung holong situtudo rohana midahita tung somamolus do tikki moloso di patupaibana dua na mangihuton tuhita kanang tinubusna ima ditaringoti debatado hita ditaringoti do wahu ditaringoti do hamung nang uju so taboto nang uju to so tahilala uju hita sendiri pejut-jut dang memikirhon dirita sendiri. Debatana sok kalima naringoti rohana taringot tuhita lao patupa na taharikot to dingoluon laho mangodihon hita mamasu-masu hita sian hatawon na nasoha-sohatani ima debatana marhasok kalani. Di bahini unang menek roham mernida dirim, mernida hazul maumi, tungarga roho di jolo ni debata. Iman yan pos nirohatta mengadupi resesi ekonomi nang sentralisasi keuangan ni. Gari hita zol masa diri marpikir bahat nabui tapatupa. Lam debata sadiri mama mikir-mikiri hita. Ditaringoti do dirim, ditaringoti dirita diriku nang dirinya kadongan di tahun 2027 nagok hamauluni tungpos marohata disi. Padua ho debatado hitaninna di ayat 5. Ima dinalitongos anakna tutongatongat tagabe daging jala ditongos toddina marhite toddi perbadia. Jala marhite na posona na madulohita uju marsahit manopot jala mamakulingi hita marhite hatana manopot tita di bagas tabi marhite diebati debatado hita saluhutna. Diebati jala dipakulingi hita di bagasan halaboho dot holong ni roha. Marhite ruas punguan dang perhalado ni huria ditangyankon hita di bagas tabi di nganan ulota di tikki marubat di tikki martelepon marhite WhatsApp debati debatado hita tungso di pasobo debatana tumibuli do hita debati do hita dang holan hita na ro jou tibana alai bana sadiri tongdo ro mangibati hita. Padua hod ditali-tali hod debatado tu hita hamuliaon. Didok diaya onom atik petumoru saotik do hita zolmai siad debata. Mace bagas do nanidok ngadisi. Disahasi hodi debatado asamian hita di bagasan hamuliau dot hatongamonna. Asadang jadi adong seatonga-tongatan na patutoru dong atta zolma. Ay zolma na marhamuliaun dohot marhatongamon siya debatado ng ibana. Alaninong tauloy ditaluhon resisi ekonomi ihita. Marhiti-hita na patupahon manang naman nigay hamuliaun do hatongamotta nang hatongamon ni dongatta. Unang olo hita mga lowas manangisi mandok tu hita naso tolap hita mangadupi tantangan resesi i. Jalan na patutoru dirita na marhamuliaw ni. Unang talowas hamaolon na sungod dia peduk na patutoru hamuliota. Sotung gabi tagadis dirita manang tagadis dongata zolma balik sa akahata na patuguhon na pabakiton na patuguhon rohani dongatta mata pasahat tu akka dongattai
gawe sibuan optimisme mahita tuakka dongat tabi. Patuluhon di pabakit debatai hita gumonggom jadi-jadian di tanganna di bagasan na idok nakingak kabiru-biru lobu pidong deke srodi sude na mangicir di laut. Di patuduk tu hita di bagasa pangatusioni pangatusin no bagas dala sumitong ima panggonggomion naso patupan naso denggan tuakka jadi-jadian ni tanganna. Alai panggonggomion na majaga hotsaro asa bui manahan. Bui gabi panguluhon dang hola zolmai sadiri. Alai dohot panguluhon nak kajadi-jadian ni tanganna. Asa bui marsudut-sudut marhanguluan hazol mauni sian akkana tinopani debata. Macarikot doon piopotta terlumubi ala nungatung dizulut tamarabulun naso tukhi tajolma pasohoton mohop ni pertibion tutulu taon naron. Ikon gabe si gonggom na dihalomoh debata mahita naso hola memikiri dirita sabing alai memikiri doho patu panadinggan tuakana tinopa. Asa gabi panggonggobi na majagahon natin o paihita siyan panigayon doh mara do hasusaan ni hazol maon. Marhite panadota haporseota do posnurohatta tu debata na marhasok kalon na makaholongi hita zolma terbaik kita do madalani tahun 2020 nago hamalo ni. Jala patupahon sentralisasi keuangan ni HKBP pasautol lo menrohana di huria nani haholongan nai tauhir matu bagasan rohat tabi ditaringoti debatado hita ganup tikki diebati do hita ditali-talihod do hamuliaod tu hita dohot hatongamonna jala dipabakit hita gumonggom akka jadi-jadianna. Tapapos marohatta madalani taon nago hamaulonon nang di tonga-tonga ni HKBP lampatugu huriatta di partikian naneng ro marujahan tulomo ni rohani debata. Hamunak kadamang doho dainang ima borhat sanhatan itu hatta pinatolhas ni opui epurus HKBP mamorhati hita madalani tahun 2020 tulon di joluani mahita saluna mangalakka asa hobar tulo monirohan debata sudi ulauta keluargata rodiakanata palsita di tonga-tonga ni ngoluta. Selamat tahun baru madihita salutna. Martang yang maita. Ali di bata Jehovah amanami merhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Gok mauliate zala puji-pujian husobaho kami tu zulum. Ala nunga di pasu-pasuho kami. Pauzukon lakkanami di tahun 2022. Jala nunga di luat sohami taripar tu tahun naik baru tahun 2020 toluon. Asi marohamali Tuhan. Sapalan nang di pataruho hami tu tahun naik baruon. Sayunang tadikko kami. Alay rab dohoto mahami mangalakka. Juluani saluhut na lakka pikiran akasakap nahu pahami marsasa halak marsasa keluarga nang dia keulaun siap hari asa say maruzahan hobar tu gugu na syakui hami mangalakahon silakahonon nami dalapos dorohan nami naso pasobuom hami so mardongatoko.
Ape homa Tuhan hasok kalomi di hami hobar tuhatam sadarion. Ai zol mana sokal dohami hape di zulum. Di bahini arga situtu dohami di baikko. Nang hami sama hami pe argama di zulum. Nang diakka persauran si ganupari. Ali Tuhan diajari hatam merhite parpesal menido hami sai ditaringoti hodo hami hape dingudu nami. Dina sohu taringoti hami pe hatam nabadiai ditaringoti hodo hami di harazaumi. Rodi tikilu pahami majoguarmu marujahat tu hatam ditaringoti horo hami hape ganupari ganup tiki. Di ebati horo hami disadok panggulbiton ningulu nami. Dang hea ditadikoko hami alai di topotoro hami disadok perdalanan ningulu nami. Disadok si pikiran ni rohanami. Di hamaolon na huadupi hami ganu marsa sahalak marsa sekeluarga di bati hodo hami hape di bahini suan bagas uhir tu bagas rohanami na soheadi tadi koko hami madalani akka ari-ari ningulu nami jala lausido pos ni rohanami ali Tuhan madalani tahun 2020 nani dok ni torop akka nabisuk gok akka mara nang akka resesi ekonomi resesi global do akka ragam hamaulun na asing di bahini rap doho to mahami mamulus doho madopang saluhut nai sungo dia pe maulna dalan nahudalani hami molohodo dongan nami tarbulus sami di bagasan asi dohot holong ni roham. Mauliate madiho ali Tuhan. Sah diho mangulu nami sa luhut na. Sudi akaulaw nami. Sudi rumah tangga nami. Nang akasita-sita niya kayanakon marsasahalak pe. Say ho matoktong mga ramoti mga linggomi hami. Di bagasan asi dohot holong ni roham. Mauliati di ho Tuhan, tangyak konon namin secara khusus dua keluarga na tongo di bagasan arsak ni roha. Keluarga pantas sinurat, ina nami boru si tanggang nang makabaluhot sa. Leho magugo na baru lumobi apul-apul di nasida. Ang giat di bagasan taon na ibaruon. Lam ibaru semangat pakirimon lakka nasida manalapuhon akka godok ni rohana alay sulukma nang akka silas ni roha. Songonima keluarga ni sadaina nang zumulo moding di Amerika. Inang Tambaria Alexandri Sianipar. Ni habaluhon ni amang Rudi Pantun Solon na 70. Ali Tuhan. Ho matoktong na mga pehon tangammu naguk abulapuli tunasida. Patiur saluh na kapardalan nasida tu Houston. Pasada rohani keluarga laho pauzukon pertuat ni inanami. Anggiat di bagasa perdalanan margugo nasida tiur lakka nasida dau sahid dau kaparmaran jalaboy di pauzung pertuat ni sadaina ni haholongan ni rohana sida salutna. Mauliate mariho Tuhan bay maguk olop-olop dihami salutna narotu bagas jorom sadarion dohotak kana marminggu lewat live streaming alay na umangat
sai papos marohanami di bagasan padongan yomu mamulus tahun 2020 toluon. Marhite-hite gorni anakmu Tuhan Yesus Kristus tangi homa tangyang kami. Amin. Taulakin ayat sada las jongjong maita. Yesus sayurubi homi roh kita baruon ai marugo gonami mangi utarotoko pasu mamuse ngapur seos sasune. Mauliate ma di debata na punah waso dohot partikian di ngoluta.
Ibana do perzulu jala perpudi bonana dohot uzungna. Atong di bagasan posnero hamahita madala ni tahun 2020 ai di tongat-tongat tado ai di tangan nado perhusoran nitiki dohot pertibion. Ibana do natuk mangubay luilu arsak nang nahatit gabilas ni roha di ngolutta. Sadok pakirimo tungul na duming gadohita molo mga sahon padongan niyon ni Tuhata. Alani pasob debata mabainture lakam asa toktong sonang roham dala tibul dohot tuam. Bata manami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni sa luhut si lehon-lehon na dinggan, dohot na sauli basa na mauliut. Upasahat tami masyan na nilihom mito hami pilihan nami tuho, sa izalo may gabiwap na hutsus di zulum. Pasu-pasu may jalaramuti, asaw parhasyak kami pilihanon, pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibi. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asal lamhutad dahami gudang ni silehon-lehon mito hami. Asal lam girgir hami madok mauliate tuhom. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alitu hadde batana sumarmula na sumarpatsohotan. Debatana manoktong rudi sa liling-nililing na solo suda doa kataumu. Jalanang marberbulatan akaryarim. Alay jepe jalan nagabur salpu 2 tahun nami do ari-ari nami. Nunga salpu muse sada tahun sian ari-ari nami. Alay dang salpu yang goa sini roham. Iba ini puji hami mahomar hiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Ala ni gudang ni asin roham na pasahat hami tubona ni taon na ibaron. Mas sa gudang do dinggan ni basam huzalo hami manipat taon na salpui. Jala hingot tami do isa darion. Ope mauliate marohan nami tuho. Ala di pangulu jala di ramuti hodo hami. Dele hokko si pangano do parulusod di hami. Di pasu-pasu hodo na niula ni tangan nami. Akup ni dile hokko do hasonangat tuduat nami. Di palua hodo hami sa parmaran. Di palua hodo hami siyan hagugutan. Toktong do dile hokko barita nauli manodangi hami. Asasanga hami paubaruan nami. Akup ni dilehoko 20 tuna marsak, tuna matean, asa unang madili na sida. Molo hingot tami sudi pabainan nami di tahun nang salpui, na maila do hamin waing marado poko. Ala zut magopo ari-ari nami dot asin roham hubay kami. Oppe,
bitan di salpu hoko nuaing taon na salpui siya kami. Salpu hom masudi pabenan namin nahurangi. Jalase sama sudi dosa namin. Sai hukupi mapabenan namin nahurangi marhiti-hiti asin roham. Dia bati hodo hami manipak na sa taon ni. Jala di dahodo lan na somarperbui na dinggad di tonga-tonga nami. Asi marohamali Tuhan sayunang zolotaba. Say pasob bumahami mangulu. Ang giat marperbui na dinggan hami tuzuluanon. Kuparhatobot tami dusudi asin roham. Jala di bagasan hasere pedo uduk ni roha dohami nuaing mangido tuho. Sahat tuho mahami osudi. Sai tugu-tugu jala ramoti mahami saluhutna. Sai tugu-tugu hami di bona ni taonon. Ganu pari asa pujion nami ho di taon naroon. Katuduhom maganu pari tu hami dala si dalanan nami. Doho ulaon si ulaon nami. Sai pasu-pasu mahami zupa marpungu di bagasmon. Dia ka persikolaan songoni nang di bagas nami. Sai tu pahi sudi perzamita. Pangajari doho na paturehon na marsahit. Songoni doho na pinasahat tunasi. Saya ramoti na manggonggomi hami. Tatap saluhut na natarsosak, na pugus, na dangol, na somarama, na somarina, na niliaan ni halak. Unang loas na sida hona rupa, alay patuduhom matunasida asin roham na somapatohotani. Asarak marlas ni roha hami sugut, di hasonanga di labung mi. Diinganan na hot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan. Alia manami na di banua gidang say pinarbadia maguarmu. Say Roma harazaumu. Say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gidang. Lehom matuhami sedarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami. Songo panesa nami di dosa nidongan na merdosa tu hami. Unang hami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangag. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamau. Isodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaor homma damena tutodim. Hurian itu hatta salut na hami perhubas di huriaon pasahaton tabe selamat tau baru matuham wakadamang dohot dainang selamat tau baru madihita saluhutna sudian no perhalado doh keluarga ni padita izulu mata zongzong asa takasi ta masih sisa dosa rap marsi jalangam mahita selamat tahun baru.
Koplos ni